All Party Hills Leaders Conference atumpen non ke bangji Karbi Anglong Autonomous Council akelik ke State Commission mate panchayat aron pen kali 6 sadol aron ateng pensi kelik padupon nangji pusi ke damtang aruni phai pho aning ve methang asa hemalong phelang kya maya long pen ke pangda Nonang kileji Karbi Anglong Autonomous Council kelik aputhak APHLC amaipu jai ka thar pen kaning je pona tengke 6 sadol along rialong ke State Election Commission aron pen mate panchayat aron pen ke pangdak ji ipwa bangki che dondon thek the 1951 alos ateng pensi conduct nang ji pusi APHLC amaipu jai ka thar ning je pon meeting bang lu dun de der meeting all along ke lu dun de der si nilitum la commissioner phan la bang so lu nang litum mo copy pon create ame la bang so lu ni tu pi te kang la tu mi PC ni tu ki pita pilo la pen ke alang li officer lu dun chok si meeting ho kali officer lu dun chok si ni tum lam ta ke than lo la pen ni tum pulo la ke la State Election Commission ke lage yong his da ja pong ave alang li State Election Commission ke panchayat law section 114 ateng basic salam la ke la panchayat law long pulo la panchayat law ke 6 schedule a area ke ajak pong ave pugupudo lan chotakalinan kon India Constitution article 243D 243M along pulo la panchayat law ke 6 schedule a area ar lok la pen Nagaland Arunachal Pradesh Meghalaya betita la ka aja pong abi pujada ke tok do Indian Constitution along Article 243M along ke tokpon paragraph 2 subparagraph 7 along ke tokpon Karbi Anglong Autonomous Council atumsi amethang voter list kasalamuna jakong do kasi State Election Commission atumke chejok dunun e pusi APHLC amaipu jai kathar ningje do lahelo nitu governor fan ki pi alo lo to December cricket homer ni sini tum appointment ka choha governor fan lai ho alaw ching ki ji fan aman ne li karjulong ke governor bang feri duk pusipu je la ke bhari alam pina a law lam constitution lam ne ke chini ne la pod ne phanang than pe mi tu pu pete ne la APHLC tu ma ching ki ji ke dikdar eng lo pusi ki pu News Report Karbi Anglong Live